Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today, e don set, yes. When I say e don set, truly, e don set. Now, we get this message wey be say e just dey reach our table right now wey e concern about eight leaders of APC wey be say unknown gunmen abduct. Wow. Now, the title of this one talk say, "Unknown gunmen abduct eight leaders of ruling party APC." You know, the reason why e be say we dey laugh no pass be say when things dey happen to leaders for inside this country, we no dey get this empathy. You know why? Because these people, they don too do us. They don too feel unconcerned to the matter wey e be say e concern us. Yes, they feel am say we no be human being wey e be say they need to protect. They feel am say we no be human being wey e be say, yes, they need to fight for. All because of say they don occupy position wey e be say they get access to all this protection by army, navy, police, and name the rest of them. Even the DSS, SARS, they dey use them as their own tools to protect themselves. So whereas we, wey e be Nigerians, wey e be say e even give them the opportunity, the right, the privilege for them to sit down for that position, they neglect us. Now, the reason why e be say if anything bad dey happen to these people, we no dey get that sympathetic mind. We no dey get am towards them because right from the beginning, they no get am towards us. All right, make we do one or two readings for inside this very one. I believe say una will understand much better. And as we put our hand dey for inside this matter, they come make us understand say gunmen kidnap eight members of the All Progressive Congress, APC, between the place wey be say that they call Araromi Opin and also Obo Ile for Ekiti local government area of Kwara State. And still on top of the matter, they come talk say, according to the report, say the victims say they abduct them by gunmen on Wednesday, while e be say that they return from inauguration of the Kwara chapter of the APC State Executive Committee from Ilorin. And again, they come talk say relatives of one of the victims, which is the people wey e be say they abduct so, their relative, wey e be say e name na Adekunle Olawole, e make this very news of their abduction public, while e be say e dey address reporters for Ilorin on Thursday. And according to Olawole, e talk say five of the eight people wey e be say e involve dey escape from kidnappers, and e also list those people wey e be say dey involve. And among of these very people so na Isapa Ward chairman of Ekiti local government area of the state. The second one na Daniel Adewuyi, the Eruku Ward chairman, women leader, Eruku, women leader, Obo Ile, chairman, Obo Ile Ward, women leader, Koro Ward, and women leader, Isapa Ward, among others. And as e also go ahead to add the member wey e be say e dey represent Ekiti constituency for the State House of Assembly, wey e name na Ganiyu Abolarin, and the Ekiti local government APC chairman, wey e be say e name na Wale Awelewa, wey e be say e dey for the hospital, wey e be say they rush some of the victims, wey e be say e escape from this incident on Wednesday. Meanwhile, some of the victims wey e be say they escape, they also discharge them from hospital, even as we dey talk right now. And still on top of the matter, they come talk say Oluwole confirm say four Hilux vehicles wey e be say they load full with members of the Nigerian Army, na im they deploy to the areas to make sure say they arrest the kidnappers. And again, they come talk say the police spokesman for Kwara, wey e name na Ajayi Okasami, talk say even up till now, they never brief am about the incident wey e be say e happen for your own state. All right, my great and wonderful people, this one na the full news right now wey e be say we dey receive wey e concern eight APC leaders wey e be say unknown gunmen polo enter bush, even as we dey talk right now. And before we go leave una, make una share una own opinion with us for the comment section, just as we talk earlier, say, No be say we come here to come mock these people. We still know, no matter how the situation may be, or no matter how bad they treat us, na families, na im they still live for inside this very pain right now. Either their children, their wives, their relatives, and so many others. We'll still feel for them, but the real sincere word no pass be say these people, they don too do us. Yes, they don too do us. And we sincerely believe say as these people don enter the den of the kidnappers now, na now they will understand the reason why e be say we dey cry ever since, say make dem make this very country a better place. Make dem try their best to make sure say this place dey secure for each and every one of us to live. Na now their own mind go dey reflect back to wetin they suppose to do since when e be say they dey for the seat of power. Because they never imagine am say e go come to their doorstep. No, they never imagine am. This whole thing when e be say e dey happen to Nigerians today, when e be say these politicians, they no take serious, or because of say they never become victim. E be like death. Death na something when e be say e dey for everybody backyard. The only thing when e be say e dey shocking to each and every one of us, no be say we no know say we go die one day. No. The only surprising thing no pass be say each and every one of us no know the day when e be say this death, when e be say e dey for each and every one of us backyard, go eventually knock on our door. Yes, one day e will knock on our door, but the day, the time, the hour, nobody know. Na the situation na im be this very one. They believe say e no go ever near them, all because say they get everything when e be say e take for them to protect themselves. The money when e be say they supposed to use to secure the community, to secure the states, to secure the country, when e be say e go become the benefit of everybody, they decide to use am for their own personal security and for their own personal protection. And they forget to realize say the only true security when e be say anybody fit get, na only when e be say you make peace with your environment. You make peace with your neighbor. If your neighbor no dey at peace, you yourself, you dey at risk. No matter the military weapon wey be say you take guide yourself, you no dey secure, because those people wey be say dey watch you for distance, na dem dey see pass you. Na wetin dey happen right now, na im be this very one. We wish them a very best of luck and vacation. We know say, honestly, they get the money to bail themselves out. We know say they will come outside, but make they still go enjoy small. Make they go still experience the atmosphere of the kidnappers den. All right, my great and wonderful people, I will leave una make una share una own opinion with us for the comment section. And before then, in case today na the first day when we see una dey hear about us for this channel, be this to say you are highly welcome. I beg make you not forget to do us a favor by hitting on that red subscribe button and also the small bell when we see dey near am so that anytime we see we bring a new update, you no go dey suffer to look for am. It will only come to you like a message. And our prayer, remember say, the same way we be say dey support us for this channel, na the same way when God will dey send people when will dey support you for everything when you go, when you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. And you, when you don already be part of this great family, when you be say dey help us dey share this broadcast anytime we be say we make them, God Almighty will bless you. Your effort towards us for the channel will not taken for granted at all. We really appreciate you. I beg make you not forget to help us share this very one so that we still reach our brothers and sisters all over the world, because we believe we want to say information na power. And as we do so, God Almighty will bless you. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.